Thwikha, kintu mo koyekdin je rajnoitik gotibidhi Tripura o, bishes kore chini Tiprasani bisingo emon khe wnglai tong tongkha, abo ekta suchintito bobisotno tlang thanani moto netarokni kotha barta abo rok khnaliya. Ja nijeno jara mano hinwi tongnai rok, jara onek kisu khai sinai hinwi sanai rok, bongni kotha barta ebong jaga jaga o potrika rogo jebhabe kasa kasa oro jebhabe kasai tong tongo. Abo Tiprasano, Tiprasa jatino bobishoto, bobishotni ondhokar ekta jagao twlang nai nailai tong tongkha. Tabuk kok khe wngkha, norok jotono sai mano o jaga o Tipraland hinwi chwng buijasono salai tongthun. Chwng budu babo bai kwnwi no police ang changlaimani. Hwnkhe er pore khai bibinno ain kanun nini constitution dhara rok naiya kuino ao mo tai wngliya. Oro Tiprasa bagwi khe land dorkar hinwi khailaimani. Poroborti somoyo NC Debbarma bo abono derail khaiya koi, jubo somaj theke armo khai, chhatro somaj theke armo khai, bini phai twlangya koi, derail khaiya koi, sudhu matro montri chalrok phaikha. Hwnkhe do jai hok, borok jokhon aphuru sakha, chwng se tabuk kendro bo, chwng se tabuk rajyo bo, chwng tamhinani bono land obviously phaisinai hinwi sakha, mankha hinwi sakha, atwi khai derail khe tong sakha. Poroborti somoi khe Motha hinwi phaikha. Motha party hinwi phaikha, phaiya koi, bo sakha je borok khe sudu Tipraland ya, Greater Tipraland se khaina appeal wng phaikha. Kintu bastobo jeta nukmani, tini ang kebono dus nani thangya, na NC ni tabuk jara khalai tongnai, bono dus nani thangya. Erpore khai Motha jara tabuk walai tongnai borok, borok, bono bo dus nani thangya. Even Bubagrano bo dus nani thangya, kebono dus riya. Kok khai mono sanani chini Tipra hani kok mo sanani mangsa. Village committee, village committee no, 16 o village committee ekbar nirbachon wngmani. Ang tangwi muitu tong hinba 16 o jokhon wngkha phuru, aphuru CPM sorkar ADC o, oro bo nini rajyo sorkar. Hingke ano aro Podobi block o nirbachon jokhon counting o aphuru ang lead khai tongo bo khai, hingke ah jaga hajar bijara borok phai ang ma khar bumani. Nwng oro tongkha bujaknai, nwng khar di hinwi police rok aro khai khar bumani. Hingke oboni pore tei nirbachon emni 21 o kwlaio, kintu abo bo nini corona wngwi 21 o bo sombhob wngya, er poroborti somoi khe tabuk khai khaidi khaidi hinlaio, khai malaiya. Tak porjonto village committee nirbachon ni kuno bumakhang nukjakya. Abo thangkha ekdin. Hingke aswk nini Greater Tipraland dabi khainai rok, ei dabi khainai rok, a village sutto ekta village committee nirbachon khailai mankhamu, khailai manliya. Erpore khai teibo gotona tong tongo, ta aswk gotona no saliya, tabuk jeta recently gotoi mani abono sai thangjanai ang. ADC ni CM, erpore khe chini Bubagra thangya koi, bishes kaje nini jonogonni kam bagwi thangna DM ni aro, Gomti DM ni aro thangya koi, abo kuno patta manliya. Abo nukha, abo nugwi kha bo khamkha. Ebong bising basing bepar tam saimaya, nini kabai DM bai kok sajakliya hingke se bwkha kusu tam hai wng thangkha. Jai hok, abo ekta gotona thangkha. Hingke ditiyo gotona khai wngkha, nini o tabuk jeta jara illegal immigration ba wngkha oro bidesi phai, onuprobesh phai tongnai borokni nini kendro sorkarni Home Department theke ekta notification sokphaikha je nini 19 May ni simi 19 June porjonto, ek mas bisingo borokno chinnito khaiya koi, borokno detention khaijaknai ebong deportation khaijak, abtwi khe rajyo sorkar Hwnkhe Rajya Sarkar rohorkha abo jeta niyom system. Hwnkhe aro nukjak ase bibhinno dol, bibhinno bhabe abo tabuk aboni bagwi bibhinno jaga deputation rwlai phano, ta misil meeting khailai phano, apni hinwi kisa khnai tong tongo. Abo thangkha 3 number ghotona. Hwnkhe 4 number ghotona khai wngkha nini o swkang protibere kolom abo bo tarik ni, o bo tarik ni wngkha 28 Josto, nini hwnkhe Ingraji bai khe wngkha ei 12 June, 12 June ni ghotona. Aro wngkha je Tiprasa jara rubber chas khainai Tiprasa rok kaham bagwi 50 ta jaga o smoke house abo khaijaknai hinwi rang boraddo wngkha. Ebong rohorna wngkha nini o chini state government tribal department theke 37 koti rang. O jaga seha wngkha rok tongo, nini number tei file number rok tongo, abo details sana thangliya. Hingke ah jaga o nini 37 koti rang abo bina kaje no biyang thamaikha, aboni kuno hodis kwrwi, aboni hini kamam nugo o jaga o. Hingke tini 28 khe tini prai 31, 3-4 din pore sini aboni kuno protibad bo khainai kwrwi. Hingke abo nichoi abo negative message thanai, jonogon thani negative message thanai. Hingke tabuk nukha je tam himba tei otit ni kuno ghotona sana thangliya. Onek kisu ghotona nukha, nini Greater Tripura ni kok khnakha, constitutional solution ni kok khnakha, tam nini ayang chukti wnglai bo aboni kok khnakha, onek kisu kok khna baikha. Kintu tini porjonto, tini bwswk choli tong? 15 tarik porjonto chwng kisuno abono phai khai tubmanliya. Abo nukha chini chwng nukha je kuno sofolota kwrwi. Na 2018 theke 23 obdi chanai NC group bo tubmanliya, na Motha bo tak porjonto prai 5 bosor choli tong tongo, kichu tubmanliya. Hingke chini kok khe oro se. Chwng je 2009 salo chini budu babu bai kok salai akolai chablai akoi. Phadi oro tei chwng kichu khai maliya. Jeswk phano chirikolai tongdi, jeswk phano buddhi khailaidi tei maliya. Chwng Tiprasani bagwi ekta land se ma sanlai sinai hinwi je dabi khailaimani. Oro je bibinno jeta tabuk phaiya koi, mahaspoto phaiya koi, chini dabino derail khai tabuk. Chwng khai achuklai tongkha, borok khai kok kotor kotor salai tongkha. Ah jagao tabuk Tripurani rajniti choli tong tongo, bishes kore Tiprasani. Hingke chwng na IPFT ni tabuk jara Shukla Charan Noatia, tao aro montri no khoroksa, bong to bwswk tongo saimanya. Chini sana naima khe mungsi. Nwng aswk samani pore, village committee theke arombo kore, DM, sadharon DM ni theke arombo khaiya koi, nini bibinno jeta kok samani nangyani ekmatro karon wngkha nini thani khomota kwrwi kha. Nini o khomota kwrwini bagwino nwng DM porjonto nwng kichu khaimaya, DM, sadharon DM bo to sorkar kormochari se. Abo bo kichu khaina khomota kwrwi. Aswk jora thang sogwi rwkha chini Tiprasa rok. Village committee sadharon nirbachon abo nini sangbidhanik ekta songstha, abono khaina nini ain moto ma khaio, abono nwng khai rwmaliya, yang khe kok kotor kotor. Ek kothai kok kha oro se, chini Tiprasa ni thani kono khomota kwrwi kha. Jodin porjonto nwng rajyo sorkar ni khomota na, orthat statehood maisa porjonto nwng kichu khai maya. Boni bagwino chwng 2009 salo obo somosto dik diye chinta khaino chwng khailai mansi. Kintu abono emon khe ek laikha, emon khe ek laikha, tabuk abono borok chengra hisi moni khaisu. Ekta kisu mana hingkha khe abo je dirgho songram dorkar. Aboni bagwi nini jelo thana nangnai, aboni bagwi thwina nangnai, aboni bagwi onek kisu nini tyag sikar khaina nangnai, aboni poklai akolai sudu matro chwng je kha khaimani ba chwng je nuk tongma khaikha montri chana bagwi simi se a issue ni tisa laio. Hingke boni bagwino chini jonosadharon theke arombo khaiwi chini Jara tabuk youth youth hin tongnai rok, student student hin tongnai rok, borok bo bujina bata phai sugwi kha. Loma loma jara pheke, ortho loma loma jara kok sanai rok, jara ang konai rok, a bai chini somosya, Tripura ni somosya eto gobiro thang sokka, abo tei somadhan sombhob liya. Jodi manani hingkha kai, chwng to mabo obigota tongo, chini ADC bahai khe tukha. Chwng bujakha, tokjakha, kokjakha, chwng a jomanani borok rok bwle, chwng jelo ma hapkha. Sudu sadharon wngkha tuna bagwi se. Hingke bo khe nwngmo ekta khomota sompunno state o tuna bagwi kok bai singmai wnglai tongna bagwi. Takhe emon jaga thang sopol khe je khana mani ang to nas nailiya, ani jera loge tongnai bo sao. Takhai Mothani bisingo nije nije sirilai tongkha bo. Bwswk bo soito, bwswk mita ang khai naijaya ba sai maya. Kintu ang onurodh khe abo, ani onurodh khe mo si, borok bo ta rwlai thung. Karon rwlaimang, rwlaimang o Tripura ho mo si, mo kok kaisa chwng chinta khaiya nangnai. Chwng bai chwng rwlaio, kubuni jati phaida luti. Ahai sini de. Yang o nini wngkha tam hinani kok rajani abo nini 1945, 46, 47 o thangwi tam gotona hinba. Rajani borok bai dosrani borok rwlaikha. Tanglaikha, bulaikha, somosto kichu ses khaikha raja bo, wngkha dosra bo bini biyang communist, obastob tak to kwrwikha sara prithibi joto kwmai thangbaikha. Abono tuna hinwi somosto rajani jara somorthokno bukha, torkha, silai bai kokhai butharbaikha. Saboni lab wngkha, Tiprasani to kuno lab wngya. Buini se lab wngsio. Lokai laisauka nini wngkha bai, TUJS bai nini CPM laisauka. Jaga jaga butharlaikha, toktharlaikha, ugroponthi sristi khlaikha. Saboni lab wngkha. Chini kuno lab jangkha tak porjonto lab wngya. Boni bagwi jara belai belai kok sawi thokenai borokno ba onurodh. Norok kok simano kintu asol bastobo chinta khainai ya. Ang hai khe rinai, ang hai khe rinai, ang hai khe belai tabuk porjonto manya. Ebong chini khai chwng sai mano ADC bo nwng kam chari manya, chwng khai phaijak. Nini thani khomota se kwrwi, rang se kwrwi. Nwng bahai tamo khaina, jekunu ekta khaina hwnkha khe nwng bill khaiya koi state government rohorna nango, state government kasui nwng tamo khaina. Sai, aphuru chwng kisa kok chwng jokhon chalai tongphuru aphuru khana behela. Borok bo kisu khai maya. Erpor khe chini bising bara salaikha. Ba pora sona kwrwi thanglaiya kwlai borok tam manan tong, borok da buji hinwi. Ebong tabuk bo tongkha aptwi borok rok. ADC ni je power tongma ba onek kisu khai mano hinwi. Hingke chwng bo ang chwng sama khai ang nijeo ma saka. ADC je tongma bai chwng kisu khai lai chini hani bagwi. Tobo sai tongo ako. Olo khe thanglai se oka pora sona gwnang engineer pass, ei pass, ei pass hin thanglaikha. Chini Mothani thanglai bwle. Borok kisu khai maya. Sutrang conclusion oro se chwng phaiya naio. Kaisa ba kaisa ta salai di, phai di. Chini bagwi tabuk statehood no ha, orthat nini state ni je power, a power no ADC rwui akoi, chwng nijoswo jodi khai maya porjonto khai, chwng tei kichu khai manya. Jodi chini statehood o chini power tong tongkhai Tiprasa rokni, chwng village committee bo khai kamo, DM no bo nor mang khamo, erpore khai nini jeta rang rohoya hinwi kicha tiya, oro state o onek kichu chalai tong tong le, koti koti rang baglai chalai tong tongo. Hingke chini khe aro thangwi bo chwngno durnam khaina bagwi kiya chama bo chao hinjago. Ang abo no onurodh khaio je mo 37 koti rang kasamani Mothani jara tongnai rokno borok moni protibad khaithun. Yakhe abo negative message thang soknai. Karon moni bagwi mo 37 koti nung tongmung protibad khaigwi nung chakha romjakha. Romjakha khe abo nini tak se nung sining sining tongmano ulo wngkha phaikha khe, ei election phaikha khe. Aphuru tamo wngnai? Borok to nini birudhe no nai tong tongo. Hingke boni bagwi no chini ekmatro tini sana naima khe mono chini kok khai wngkha. Niji bai niji tai kuno din ta rwlai sidi. Raja ni amol simi naharwi, communist ni andolon naharwi, TUJS ni amol naharwi, nini chini IPFT chwng 2000 sal jeta khaimani, erpore khai IPFT wngwi 18 taisa kwtal khai phaimani, abo somosto gotona no kaham khe bisleson khaiya koi. Niji bai niji nini eko khai tam, bono tam hinani bono, teibo kok salaiya koi, ek wnglaiya koi. O statehood ni bagwi jotono nongkhorlai songram khaina phaising se thanglai sidi. Hingke chwng mo bo sana muchungo, jodi mo manna hingke eto kothin bepar wngkha de, emon mono eto gulmal khai sika, jara honest, jara sottobadi, jara somosto tyag sikar khaina nainai, bono se mono chini, jehetu chini ha ba chwng tabuk man mangkho, chini Tipra ha khai tabukbo ang aswk. Aboni chwng tabuk koyekjon borok bai ang alochona khaikha, chwng oro kok simi salai tongo, kok khai joto borok sai mano, chwng tabuk nini bastobo thangwi se, jaga thangwi se kok sachinai hinwi. Hingke chwng request khaina nai mo se. Chwng asol songram thalai sinai, aro jani Motha bo bada tang thung, IPFT bada wng ta thung. Hingke kwchak rok bo, kwchak rok bo jara tabuk, tabuk mangni otham tongo. Kwchak rok khai borok oro, borok bo a kok no. Chwng borokno aphuru saka. Nini tabuk nwng jesa phang khai tong sidi, o Tripura ho nwng kwchak phang khai tong, jesa phang khai oro nwng tei kichu kichu sombhob liya. Nwng ebo buino phuru nirbhor nang sinai. Nwng jodi statehood mankha khai, maman pore nwng aro kwchak phang khai di, Congress phang khai di, BJP khai, joto khai di, nini bagwi khaijaknai bole. Kintu mwtwi obosthai nwng tei manliya. Boni bagwi kwchak jara mono bono bo ang request khainai, norok bo phaidi. Hani bagwi phaidi. Oro chwng jehetu chini mo ha tongma bui sek sijak kha. Chwng tongma ek wngkha khai. Tabuk porjonto jera 7500 borok kilometer tongmani. Karon nini o Goa 3500 se bole, 2500 bwswk borok kilometer. Chini khe 7500. Chwng abo sudu matro baknani ba wngnani abo kok ya. Chini ostitto no tikiri tongna bagwi chini abo dorkar nangmani. Aswk rok thang sok. Hingke chwng kwmai thanai se. Chwng nukjak bole o jaga Tripura. Ontoto ang nije bektigoto kha si phaimani 71 ni simang o Tripura no nukjak. 71 juddo cholakalin jokhon chwng nini khoyo porna phaio, aphuru chwng nukjak. Mo agi tamo tongmani tak tamo thangkha. Hingke cherok tabo siya. Chwng kisu manya, o obostai oro tongwi chwng kisu manya abo buji sukbai nang, buji sukbai kheba tabuk salaikha phun. Nini village committee ni kuno beneficiary bo rang ri manya, kuno kisu bo ri manya, sudu buino rio, buino rio, a obostai thang tongkha bole. He? Hingkhe bai nwng tabuk tamo manan muchungwi tamno kiriwi nwng oro tong tongnai ba khai. Phaidi jotono phaidi aboni bagwi jotono bada ta rwlaidi. Baksa to oro tongo kok simi sawi ako oro wngwi tongnai. Hingkhe jara nokhor thachuknai bono ta bada rin hinwi asol kok kha oro se wngkha tamo hinani bono Krishna no ang sanani bagwi. Chwng jara nokhor thanaino bada ta ribaidi. Uskani ta ridi. Jehetu nang se tongkha ba. Karon oro uskani bo rilaio. Thani bui ridi ba, bono swprak ridi ba, aptwi wngwi tabuk wnglai tong tongo. Hingke chwng khai jotono no twi yakoino ma hani bagwi nokhor sinai abo ta wngkho. Chwng nokhor thanai bole, nokhor thangkha khe aro jate Motha bo bada ta rithun, IPFT bo bada ta rithun, nini jara CPM ni bo bada ta rithun, bini bo ha dorkar, chini jotono ha dorkar. Hingke chini message khe o jaga je, o joto sob wng tongmani, niji bo niji ta rwlaidi. Motha bo tabuk ta nok niji bo niji ta rwlaidi. Kok salaidi, bujilaidi. Hingke thokelaina chesta thok, chalaki bai wngkho ekta kok tong tongo nini Swami Vivekananda, chalaki dara kuno mohot karjo sompunno hoina. Nwng chalaki khaina thangkhai nwng mohot karjo sompunno wngya. Hoito nwng twi chalaki khai twi tabuk jeta nwng khaimani kintu mohot khai abo wngya. Boni bagwino last ani mone request tongnai joto jara chini Kokborok speaking people ba jara chini 19 ta jati gusni jara borok tongnai chini bagwi ha dorkar nangkha, chini bagwi statehood dorkar nangkha. A jaga je nokhor thanai rokno sikri sokoro khai nije niji ta bulai sidi, ta toklai sidi. Jotono ek wngbai sidi. Aro se kok. Aswk saino ang motamuti jonogon thani mo message rokho.